Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa alihi. Ujbuli hajati wa hajatina. Oke kawan-kawan ya. Ketemu lagi dengan Putra Talk Story dalam serba-serbi urip ya. Ini kesempatan kali ini apa? Kembali ke konteks urusan pijat memijat. Tetap bersama praktisi tukang pijat Lekmul. Nah, ini Lekmul. Nih kalau kesannya tadi katanya nih batuk-batuk katanya. Nih, pasiennya keluhannya batuk-batuk. Nah, semoga aja dengan metode dipijat, ya pijat urat, pijat urut, ya tentu saja ada saluran-salurannya, ya kan, untuk meredakan batuk-batuk itu kawan. Ya. Yang tahu kan praktisinya, kan. Ini ada pasien dengan keluhan batuk-batuk ini yang dipijat ini, daerah ini, area ini gitu kan ya. Saya kan tidak tahu. Bukan hanya sekedar dipijat, tapi ada jamin-jaminnya. Ya intinya doanya itu kan. Doa minta ke yang kuasa, ya. Doa khusus itu kan yang tahu, tukang praktisi pijatnya yang tahu doa khususnya. Terus setelah berdoa ya baru dipijat urat-uratnya yang mana gitu. Nah, ini mengatasi batuk-batuk, pijat pijat urat mengatasi batuk, untuk meredakan batuk gitu kan. Nih. Ya sesuai dulu. Aku malah bisik gitu. Oke ya, intinya sekedar sharing ini konten tentang urusan pijat memijat, pijat urut, sekalian pijat urat ya. Mengatasi keluh kesah ataupun meredakan keluh kesah batuk-batuk. Nih, pijat urut, pijat urat ya, untuk meredakan batuk, penyakit batuk itu. Oke, sudah sharing ya kawan-kawan, semoga bermanfaat ini ya. Terima kasih, ketemu lagi dengan konten-konten saya selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.